Мухар-Шэбэрэй аймагай Суулга һууринда заншалта ёһоор Сагаан һарын һайндэр үргэнөөр тэмдэглэгдэбэ. Нэн түрүүн Суулга нютагаархид ерэһэн айлшадаа носожо байһан түүдэгэй дэргэдэ угтамжын баяр ёһололоор эхилһэн байна. Эндэ гансашье суулгынхид бэшэ, харин хүршэ Хошуун-Үзүүр, Калиновка, Нарһата, Бом нютагуудай ажаһуугшад эбтэйгээр сугларжа, Хүнхи нуса найрлаба. Нютагай сагаан үбгэн тус найрта айлшаар буужа, сугларагшадта ороһон жэлдэ амгалан байдал үршөөгөө. Буурал буряад орон аймагһаа нэрэ һүлдые үргэебди, Сагаан һараар сагаалганаар! Һайндэрэй үргэн шэрээ дээрэ буряад эдеэнүүд элбэгээр дэлгэгдэнхэй. Хүдөөгэй шамбай шанга хүбүүд нютаргаа зангидан, тоогүй олон һээр хухалжа, ехэ багагүй шагай наадажа, дуунуудаа дуулажа мүрысэбэд. Табан хошуунай мандалһаа тарган хонинойнгоо мяхануудые дүүрэн асаржа табяабди, хуу нэрэтэй мяхануудые. Тиигээд сагаан эдеэнүүднай: зөөхэй, тараг, эгээ амтатай эдеэ болоходоо буряадай бууза табигдаад байна. Тэрээнһээ гадна модоор дархалагдаһан зүйлнүүдһээ эхилээд оёгдоһон бүтээлнүүд хүрэтэр арадай гар урлалай үзэсхэлэн дэлгэгдээ. Нооһоор хэһэн, из шерсти войлока, тиигээд модоор хэһэн юумэнүүдые асараабди, тиигээд сереброгоор хэһэн эрэшүүлнай ажалаа манда эльгээгээ. Тиигээд, ну, юугээр, лоскуток тряпки гээд баһа нэгэ юу, фигурнуудые хэдэгбди лэ даа. Энээнээ тиигээд каждый жэл ондоо болгоо хэжэ оролдодогбди. Хэмжээ ябуулга нютагуудай зохёохы бүлгэмүүдэй һүр жабхаланта тоглолтоор түгэсөө. Тайзан дээрэһээ бүхы айлшадта дулаахан үгэнүүд, һайхан үреэлнүүд, аялга һайхан дуунууд зэдэлһэн байна. Сагаалган — это светлый праздник, белый месяц. Традиции мы чтим бурятского народа. А также у нас и многонациональная республика получается, и район многонациональный. Также сообща и празднуем православные праздники, Сабантуй, татарские праздники. Ну вот и от традиций не уходим, и Сагаалган то же самое получается у нас почитаемый праздник в районе. Иигэжэ мухар-шэбэрэйхэд заншалта Сагаан һарынгаа найр нааданда бэе бэеэ золголсожо, ороһон жэлдээ элүүр мэндые, амгалан тайбаниие үреэлсэбэ. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Мухар-Шэбэрэй аймагһаа. Буряадаймнай залуушуул Москва хотодо нэгэдэбэ. Буряад соёлоо, ёһо заншалаа сахиха, залуушуулаа дэмжэхэ, үндэһэ яһатанайнгаа харилсаа хүгжөөхэ зорилготойгоор 2022 оной апрель һарада «Гуламта» гэһэн нэгэдэл тэндэ байгуулагдаһан юм. Иимэ богонихон болзор соо эблэл эдэбхитэйгээр хүгжэжэ, элдэб хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэдэг болонхой. Тэдэнэй нэгэн хадаа үндэһэн уласуудай оюутадые суглуулдаг «Узор любви» гэһэн бал болоно. Танил хүнүүдтэйгээ уулзаха, нүхэрнүүдтэйгээ уулзаха, тэгээд лэ шэнэ танилсуулгануудые хэхэ. Энэ бал һайн үнгэржэ байна. Тэгээд лэ энэ манай Гуламтагай хүбүүд, активистнууд һайн ажал хэһэн байна. Дүн хамта энэ балда 250 гаран айлшад хабаадаа. Тэрэ тоодо гүрэнэй түрүү дээдэ һургуулинуудые дүүргэгшэд болон оюутад. Энэ үдэшын программада бальна хатар, хүгжэмтэ тоглолтонууд болон элдэб үндэһэ яһатанай түлөөлэгшэдэй хоорондохи хөөрэлдөө хүгжөөхэ зорилготой интерактивна нааданууд, мүн лэ заншалта дебютантнуудай хатар оруулагдаһан байна. Энэ һайндэрмнай ехэ гоё бал гоёор үнгэржэ байна. Олон нүхэдүүдэмнай ерэнхэй, олон шэнэ хүнүүд бии болоод байна. Тиигээд дебютант байхада ехэ хүндэ байһан байгаа. Аяар һара соо бэлдээбди. Неделя соо нэгэ-хоёр раз репетици болодог байгаа. Тиигээд минии һанахада, хуу гоёор үнгэрөө. Тус хэмжээ ябуулга үндэһэ яһатанай хоорондохи холбоо бэхижүүлхэ, соёл хүгжөөхэ, залуушуулые олон яһатанай түүхэтэ баялигтай танилсуулха зорилготой байгаа. Буряадаймнай залуушуулай энэ хэрэгтэ ехэхэн нүлөө оруулжа байхые харахада, ехэ һайшаалтай байна. Саашадаа энэ хэмжээ ябуулгые заншалта болгохоор хараална. Намсалма Барбонова, Буряад ТВ, Москва хотоһоо. Буряад Уласай үндэһэтэнэй номой сан хизаар оронойнгоо соёлой шухала түб юм. Эндэ элдэб хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэжэ байдаг. Тэрэ тоодо хуралдаанууд, семинарнууд, янзын уулзалганууд. Жэл бүри үндэһэтэнэй номой сангай хүдэлмэрилэгшэд хэһэн ажалайнгаа дүнгүүдые гаргажа, шэнэ түсэбүүдые табидаг. Минии ажал хадаа би номуудые аргалнаб. Би хуушан номуудые хэдэгби. Мүнөө энэ 2024 ондо «Устав морской» гэжэ ном хэгдэһэн байна. Номой дугуйланда презентаци үнгэргэгдөө һэн. Ехэл энэ манай номой санда ажал ябагдажал байдаг. Номой санда 111 хүн ажаллана. Тиигэбэшье энэ тоонь заримдаа хүртэнгүй байжа болодог. Энэ талаар 2024 он ехэ үрэ дүнтэй байгаа. 20 мэргэжэлтэд бүлэгтэнь орожо, ажалынь яһалхан урматайгаар ябуулагдаһан байна. Шэнэ мэргэжэлтэн бүхэн ехэ сэнтэй гэжэ Аюна Дашинимаева хубаалдаба. Это такой отчётный период. Ну, во-первых, поделиться о том, что произошло за прошедший год в нашей библиотеке, какие события, какие мероприятия, рассказать о нашем вкладе в общую программу, да, культурных событий Республики Бурятия. Вот. Ну и поделиться нашими проектами и перспективами развития. Энэ жэлдэ түсэбүүд үсөөн бэшэ. Буряадай һүлдэ дуунай автор Дамба Жалсараевай 100 жэлэй ойдо бэлэдхэл эхилэнхэй. Энэ хадаа гол үйлэ хэрэгүүдэй нэгэн болоно. Тэрээнһээ гадна бүхэдэлхэйн «Алтаргана» нааданда хабаадалгын ажал мүн лэ ябуулагдана. Иимэ үрэ дүнтэй уулзалганууд номой сангай мэргэжэлтэдтэ эмхиин зорилгонуудые һайнаар ойлгоходо, хамтын һүр һүлдые бэхижүүлхэдэ ба ажалай үрэ дүн дээшэлүүлхэдэ тон туһатай. Валентина Гармаева, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Буряад Уласай гимнын хүгжэмэй автор Анатолий Андреев бултанда мэдээжэ юм. Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледждо тэрээндэ зорюулагдаһан дурасхаалай дулаахан үдэшэ үнгэрбэ. Энэнь ямар ушартайб гэхэдэ, эндэ холо ойгуур мэдээжэ хүгжэм зохёогшо Анатолий Андреевтэ зорюулагдаһан танхим нээгдэбэ. Анатолий Андреевич манай һургуулиин шаби байһан юм даа. Эндэ, энэ һургуули дүүргэһэн. Энэ һургуулида, манай колледждо олон жэл соо ажал ябуулһан. Тиигээд бүхы Анатолий Андреевичай хүгжэм, дуунууд, опера, симфоническэ, хоровой произведенинүүдынь хуу манай оюутад һуража байхада үзэдэг. Тиимэ хадаа энэ Анатолий Андреевич Андреевай танхим нээхэдэ бидэ һанаандаа һананабди, манай үхибүүд, һуража байһан шабинар, оюутад үшөө нэгэ өөрын танхимтай байхада, энэ зохёоһон хүгжэмүүдынь ехэ ондоо һайнаар үзэхэнь ёһотой гэжэ һананабди. Танхим дотор Анатолий Андреевтэ зорюулагдаһан стендүүд үлгэгдөө. Шэнэ интерактивна самбар гаргагша даагшадай туһаар абтагдаһан байна. Событие для нас имеет большое значение. Вот этот класс музыкально-теоретических дисциплин. Это образовательное учреждение, образовательная организация. И все вот эти мысли, они должны быть доступны для студентов, чтобы студенты 4 года будут глядеть на эти стены, потом они отсюда выйдут, и вдруг у них так автоматом всё всплывёт. Эгээ шухалань гэхэдэ, Анатолий Андреевэй наһанай нүхэр Надежда Галсановна хүгжэм зохёогшын гэртэхи рояль түрэл колледждэнь бэлэг болгон барюулаа. Бүхы тэрэ наһанайнь хэһэн ажалынь, ажалаарнь ойлгохоор, ямар зүрхэтэй, ямар сэдьхэлтэй хүн байһан бэ гэжэ. Нэгэ муу һанаан гэжэ байгаагүй. Бүхы ямаршье дуу шагнаад, шагнахадашни сүлдэ нэгэ зүрхэ хүдэлгэхэ, уян, тиигээд ехэ нэгэ хүн муу зантай гэһэн хүн байгаагүй байгаа. Амиды мүнөөшье, тем более. Зохёохы ажаябуулгада Анатолий Андреев хүгжэмэй олон жанрнуудта 100 гаран зохёолнуудые бэшэһэн. Жэшээлбэл, опера, балет, симфониин поэма, оратория, драмын зүжэгүүдэй хүгжэм, фортепианын пьесэ, романс, хор болон олон тоото дуунуудые найруулһан юм. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.